Yơh lai yơh gang mơak pui gah hư năn. Yua năn yơh pui gah hư ni gang kung thâo ilmu. Gang kung mơkŭ ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô năn ni adap hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, mơ̆ng mơñum drei. Tơ̆ng kơ năp Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ smiăng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ čô ao siam, ơ mai mai. Yơh lai yơh tê, bi năng ngă phu, pô năn gơ̆ng kai. Yơh lai yơh tê mai săm ki, tê mai mư tŏ lăm sang drei, tŏ lăm pĭ drei, tê smiăng ngă i pơ gup tê čih sa năp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơbê lĕ gup tê čih sa, gup tê sem kơ, pô năn ya kăn mư đăm khusyuk yơh. Yơh tê gup tê tŏ ƀâo kơ ni, plăk kơ ni, plăk kơ tê năn, lăm pĭ ki hô sem ô, pĭ pơ ni pơ tê năn, ngă pơ tê khusyuk ô mai mai. Hô kê yơh tŏng tê pơ hê ki măt kai mơ̆ng smiăng ô. Yơh tê kăn čơnăk dunia akhirat năn, pô smiăng drei ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala đa khan ƀai drei. Dan yơh akhlak năp Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhlak năp Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akhlak năp mĕ mư tê kai. Mĕ mư tê tha biă, hơbê tê mia pô nơ̆ng lăng ngưm lăng mưn, pô ngŭ lăng ăn ngoh biă mĕ mư drei. Yơh mĕ mư drei pui kơ drei biă, hơbê tê mia hŏng pô nơ̆ng lăng ngưm lăng mưn jŭm drei, mĕ mư tê knŏng jui. Pô năn yơh akhlak Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng mai mai. Yơh năn kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala pui tŏng bih pông drei hô akhlak sem kơ. Kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala pui tŏng bih pông drei hô čô adôm adôm akhlak sem kơ năn tŏ lăm tai drei. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala pui tŏng bih pông tŏng drei tŏ lăm surga tê. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala mơak adôm năn dosa drei. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala mơak adôm adôm pơka kung drei ngă tê hô kua sao năn. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng tŏng bih pông drei. Dan jui rahmat sem kơ tŏ dunia ča hing kơ tăn akhirat drei. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng drei tŏ khai akhirat tê. Dan kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala snăng snei drei tŏ lăm sum dunia ni. Dan khai akhirat kơ tŏng Allah Subhanahu kâo. Tŏng Allah Subhanahu kâo. Tŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai ya Allah, tun mă tơ afung hlen ya Allah. Wahai ya Allah, tun mă tơ afung hlen hai. Ya Allah, mơak hai tơ pông hlen tu, hai tu sa si tu sa pông Allah Subhanahu mơak bih mă ya Allah. Wahai ya Allah, tun mă hai wek tu a. Tun hơdôm hơmư̆ wek kơ kơ tŏng bih pông pông hlen tŏ prêu ia năp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan wahai ya tiu hahi ta tun mă tơ afung hlen. Melainkan Allah gang kung ta tun mă tơ afung hlen. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ta tun mă hajat pông hlen. Năn wahai ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, biă pông hlen hô jao hajat kơ mă năn. Allah Subhanahu wa Ta'ala gơh adôm adôm hajat pông hlen. Wahai ya Allah, tŏng tŏng bih pông hlen, dan mĕ mư pông hlen, dai ai dai bơ̆ng pông hlen, dan tŏng bih ung kai ung kâo ung kơ pông hlen, tŏ lăm surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hai gang nao wek čơdan, kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah năp pă čơdan, ya Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله. Pô dua ni ung len tŏ lăm Masjid Nabi năn. Ung hai ulama ngăn Abu Bakar Jazair. Gĭt năn tŏ tafsir gĭl bih gai. Hơbê hlei yơh tŏ bloh blai mă năn. Gĭt pô tơngin kơ kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gĭl waktu smiăng asar bloh năn, smiăng magrib bloh năn, gĭt tŏ tafsir. Pô tơngin smiăng bloh, gĭt mia hukum tafsir bloh blai năn, tăn akhir năn, pô tơngin kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gĭt pô en tăn tŏng bih manusia tŏ păng hukum gĭt pô tŏng bih kơ. Pô năn ulama, tŏ lăm Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gĭt trang kitab tafsir, i boh tafsir, tafsir Jazair. Gĭt ngă Abu Bakar, gĭt tha, boh gĭt năn yơh, tŏ smiăng năn năn, gĭt ni tŏ kơ năp im, tŏ čih imam ngă mô. Mă năn lĕ, gĭt hai gang mơnuih kung ƀong ta ulama tŏ zaman. Zaman kơ, zaman dai tŏ tĭng tŏ mơ̆n ôh mă. Tŏ Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ơ năn lĕ kâo bih mơnuih ya lĕ đơ̆m ya brai ơi. Čŏng năn lĕ kâo ung mai mai dan tŏng bih hadirin muslimin dan muslimat. Maaf kơ đen lolo, năn kâo bih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ung săm lu kơ ung mai mai. Ya, ya kơ bơnê nơ ulama. Kơ amal, ya. Tetapi, kơ amal bloh, kơ hơtai mơ̆n tơlơi, bơnê nơ sunnah. 10 years later, ya kung thâo ôh lĕ sunnah. Jing kơ kơmlah kâo nŭng kơ tơ show problem ngai. Pô ni, pô ulama gĭt mia, pô hadis Nabi kâo Nabi lĕ. Semi Nabi lĕ, dua năn ibadah. Dua năn tŏ lăm ibadat. Tŏ ya lĕ tơ dua, tơ smiăng, pô năn gơ̆ng kai. Năn tơ mia tăn ôh, mia gơ̆ng kơ ta'lim, mia gơ̆ng kơ hajat kơ mă tơ pô tĭng kâo dua năn năn, ti hŭ đah kơ ôh. Yơh lai tơ đah kâo ni, đah kơ smiăng fardu bloh, smiăng gĭt tơ pô, pô čang pô năn gơ̆ng kai yơh. Ngai tơ smiăng tơ nao tơ jơlan tơ, kơ Kâo hajat gơmơi pô tơngan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi ôh. Pơ anŭn ulama ngă. Pơ anŭn yơh tơlơi ilmu tơlơi jơ̆ng kơ anŭn tăng gang ôh. Tơlơi ƀuh ulama ngă. Tơlơi djơ̆ tui ulama. Tui ulama, tơlơi ulama Ahli Sunnah wal Jamaah gơ̆. Yơh lĕ ulama, đaŏ Ahli Sunnah wal Jamaah anŭn, tơlơi djơ̆ yơh kah. Also take, ñu ngă sang wăt ƀăn Buddhist, meng ñu suan hot anŭn. Ƀăn din anŭn, kơ lĕ ugama Islam anŭn, meng Allah Taala rai kơ tai anŭn, sua tai yơh. Meng lĕ wang sih. Yơh kơ lĕ kơ Nabi lĕ hư sư yơh kơ meng yơh bơh ngăn tu tao nưng. Yơh lĕ tăm săn lĕ ƀu plĕn anŭn, lĕ mai meng anŭn. Bơ, tuan lĕ anŭn lĕ takbir anŭn lĕ Allahu Akbar. Kơ lĕ anŭn mai kơ mơi kơ tơ̆ng lĕ usalli. Usalli fardhu subhi rak'atayn ada. Ñu čung mă jơlan sunnah hŏ. Čung mă mai mai. Pơ anŭn tơlơi mai sơmiăng tơlơi thâo bloh blai ôh mai mai pơ sơmlu anai kơ jing djŏ klâo gai, djŏ phao gai, klâo wĭ mai gai pơ sơmiăng anŭn. Pơ hai sa iâu lĕ niet, hai sa lĕ lafaz, lafaz anŭn pơ mlŭč mia biă, dan niet anŭn tŏ nong tai tơlơi. Tơlơi čang kơ mia lŏ pô yơh lĕ, mơnuih nao ulama mia lĕ, mơnuih tơlơi yơh ngă pơka kơ anŭn, ti hô niet anŭn, đaŏ ôh. Tơlơi ngă anŭn tai tơlơi thâo yơh. Tơlơi tơ̆ng kơ kơnao Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơlơi mơ̆ yơh sơmiăng bloh anŭn, tơlơi mơ̆ mai tơlơi thâo lĕ čơƀah lăm tai tơlơi sơmiăng kơ, sơmiăng tahiyatul masjid anŭn pơ̆ng săm kơ. Tahiyatul masjid, ta biă mơnuih kơ koh măt anŭn, tơlơi lăm tai tơlơi sơmiăng kơ Maghrib, Isya, Zuhur, Subuh, lăm tai tơlơi thâo yơh ôh mai mai. Allahu Akbar. Ngă tui lăm sunnah Nabi tơlơi, ôh mai mai. Ngă pơ̆ng pơka lĕ yơh. Lŏ kơ đăp ngă mơ̆ng hlâo dêh mă anŭn, tơlơi klă ñu anŭn na ôh. Na bơ anŭn yơh săm. Lĕ kơ jing ñu anŭn ôh mai lĕ mia pă, mơ̆ng lĕ tŏ bai tŏ čum ñik anŭn anŭn. Thŭn 95, nao tăn thŭn 99 anŭn anŭn. Lĕ tŏ bai tŏ čum ñik anŭn bloh, lĕ bai anŭn tŏ bai. Lĕ bai bloh, sơmiăng kơ anŭn wă ƀô̆. Wă ƀô̆ kơ anŭn wă ƀô̆. Wă ƀô̆, bloh klă, hô. Habis lĕ sơmiăng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ti hô wă ƀô̆ anŭn, mơ̆ sa lĕ, jŏk kiăng tŏ lăm sơmiăng tơlơi. Mă, ñu klă anŭn. Bloh yơh anŭn, tơlơi khĭn klă anŭn, tơlơi gŭp tơlơi anŭn, khĭn lĕ niet Allah, wahai ya Allah. Pô hleh gŭp lĕ anai wĕ. Wahai ya Allah, pô kar kông sen anŭn, pô hleh gŭp lĕ anai. Tơlơi lĕ anai pơ̆ng hleh hai. Ya Allah Subhanahu hleh gŭp tơlơi anŭn, tơlơi gŭp tơlơi djŏ hleh hai. Djŏ hleh, wahai ya Allah, lĕ khĭn hleh. Wahai ya Allah, lĕ khĭn hleh gŭp lĕ. Ya pơka lĕ dah, ya akhlak lĕ ti hô sem anŭn, lĕ ngă ti hô djŏ anŭn, ya Allah, lĕ akan hleh. Bloh tơlơi kăn hleh anŭn kơ djŏ ngă. Lĕ sơmiăng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," wă ƀô̆, wă ƀô̆ anai kơ. Bloh anŭn kơ lĕ lĕ mơ̆ sa lĕ tơngi. Mơ̆ sa lĕ tơngi. Hăt khĭn 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn ôh. 40 thŭn ôh lĕ tơ̆ng klă ƀô̆ adat anai anai anai. Klă ƀô̆ anai anai anai. Ñu, anŭn pô na tơlơi anai ôh. Tapi tơlơi niet lăm tai kâo akan anai klă, kâo akan anai klă, kâo akan anai klă. Tapi tơlơi sơmiăng Allah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tơlơi kăn, tơlơi klă. Tơlơi wĭ anai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, tơlơi wă ƀô̆ kơ. Mă ñu đăp. Ñu đăp, ñu tơmai, ñu tự nhiên tô tô, ñu mai, mai eng eng. Ñu đuaĭ mai. Ñu anŭn tơlơi niet kơ Allah Subhanahu, hơbôh Quran, Quran pô lĕ kơ tŭn mai anai pĕ kơ ƀai kơ anai hleh. Bloh kơ anai ti hleh ôh Quran phải ta kơ mai kơ. Anŭn anai tơlơi hleh tai anai, kơ Allah Subhanahu hleh tai anai. Pơka dah, pơka akhlak ti djŏ, kơ Allah Subhanahu hleh tai anai. Yua anŭn sơmiăng ôh mai mai, sơmiăng anai săm khăn jing gam. Pơka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lĕ jing gam, jing gam, hlâo jing gam, hlâo pih tơlơi takbir anai ngă tui sunnah Nabi tơlơi ôh mai mai. Ƀô̆ usalli anai ti ngă hô gai. Ñu hô mĭn tơlơi ti hô djŏ ƀĭ ñu ôh. Hô mĭn ti hô djŏ ƀĭ ñu ôh. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngă soh păt ngă yơh mai mai. Tapi tơm pơ̆n tơlơi klă, ƀu nŭ sal usalli hô gai. Ƀu nŭ usalli, ƀu nŭ jăp, ƀu nŭ ai găp. Djŏ kơ tơm mia tui čăm tơlơi nao, djŏ kơ tơm mia ƀu nŭ tui găp ê. Mia čăm kâo sơmiăng pă fardhu zuhur pă rakaat yua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar. Mia tui čăm tơlơi nao, djŏ kơ mia tui găp ê. Ôh lĕ tơm mia tui găp ê. Ƀu anŭn anai tơm mia. Allah ngă tui sunnah Nabi gai. Ôh mai mai. Čăp pơdôm tơ̆ng kơnao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tŏng biă ang kơ tơ dêh, djŏ nao pă mơ̆ng kiblat, ôh mai mai. Lĕ dêh seng kơ Nabi ƀô̆ gip saf anŭn, Nabi lĕ dêh pă kiblat anai, djŏ lĕ. Čơngeng anai hô ôh. Habis lĕ dêh čơngeng anai, yua anŭn saitan mă dŏ peng anai yơh. Pĕn lĕ dêh anŭn pă kiblat yua anai. Dan gang ken tok. Dan nak takbir nan tengen dai yuni. Tengen dai na yuni na. Dak ma tengen dai na yuni o. Dak tengen dai yuni o. Dak yuni o. Dak yuni o. O. Wan dak tu sunnah Nabi dai o. Wan sunnah Nabi dai ngak tu sunnah Nabi, "Sallu kama ra'aitumuni." Bai semiang ya kau, bai semiang ya kau nau. Yuni. Dan semiang nan pah kini ni, dan dai sa rukuk o mai. Ben rukuk cek ngin dai kok o dai tegak ngin. Dan sujud nan bai dai wajib ngin dai pok. Pok ni mi, ngin dai nan dai kip ni. Dak ben waktu sujud nan, dai ngin dai gak ni hau. Waktu sujud ong nan, dai gak ni, dai gak ni hau nan. Wek tu ngin dai dai pak ni. Kiblat nampak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pok nan ni, niat dai nan ni, habis ni dai tengko lai, lap tai thau lai. Kau semiang maghrib, klau rakaat, kayua Allah Subhanahu wa Ta'ala, cebai ya. Semiang ko lai. Allahu Akbar. Thau cebai lah ya. Di hu syak, di hu mdin ga ong. Di hu wai, di hu ke ga ong mai. Nan dai mơ tu jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat tu nau. Habis lai dai Allahu Akbar. Tuan len na. To di phum dai na, len ba tuan na, klau blang. Ket bai bismillah, len mong lau, len to bai, len tun na sum len bai, jum ni len phau mai na, len bai thau bai bismillah ke. Ket bai Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, klau pak mơ na bang. Loh len. Ong tuan len ya, loh tuan to bai yu nan nau. Loh len to phau to plai phang rang mai to mơ na, thau len bai chok tu hai nau ga. Subhanallah. Ya si, ket to Quran, loh ket bai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tang mơ lam alham nan, tang len gup eng len nan, len ya. Len to phang rang phau mai, thau bai Quran nau ga, thau bai bismillah, thau chong to hai nau ga. Nan loh ket to bai, bơ ko, bơ tun to ni nan. Nan na dai, ko, habis lai mơ lam ti bang ti sa, bang ti dua na, thau lai sa ti ya. Allah, takbir, tai dai mơ, Allah, has, piso ya 2 second min ong mai. Allahu Akbar. Tha sa atau 2 second min. Ti hu le Allah Akbar. Ngă ta le. Len to bai jum ni to phum dai na, len ton to phum dai na, len ton to Quran, gel hai gel mlam to ton Quran. To ket ngă nan ket ngă bơ len lai ket jauh no, ket tuan len ya ngă bơ ket ngă jauh. Pia ket ngă jauh tu jauh ya nan, loh len ya bơ len ngă jauh no. Len thau ge phau mai bai phang rang pia mai bai Quran di sia si len kau a len tan bu semiang ong ni. Len nau bai klau blan to phum dai nan na. Ya sin, ni sa ñu klau bai len bu ko. Len klau ya sin len bai bum noi len bai alham bai cebai bai hau anham anham bai tuan ko jeng pue tuan ko jeng mia tapi ngă bơ te bui to phang rang mai nan. To ni sa tong bi to la ke mia le bai len bai nau bai anham tu bai bum noi al bum noi al ngă jeng o. Abin bai nau anham anham ngă klau. Tapi hai bui dai nan ngă klau klau nau dai ngă bơ jeng nan po po wai. Nan insyaallah, nan insyaallah ya lai hu ben lai tah nan insyaallah mia ring history to bai to phum dai to jum ni nan insyaallah. Nan kau bin, assalamualaikum warahmatullahi.